Hello. Sir, lamsogo nono Chumui TV o. Bo channel? Chumui TV o lamsogo sir nono, Chumui TV. Okay, hambai belai no, Chumui TV. Sir, sanja kaham sir. No hambai rio. Sadi. Sir, je nini resignation letter nukmani bo, nwng tamoni bagwi resignation rina nangkha ba, tamoni bagwi rikha? Nwng to kaisa Bharatiya Janata Party ni Mother Songgothon ni State Committee ni member tongmani sir. O, kok kha hai khe, belai no hambai, Chumui TV ni bagwi ano kok swngna bagwi. Ang Bharatiya Janata Party state member no. Ang ani post no resignation rikha. Tabuk obdi ang party no resignation riya, ang party no tongo. Ani post no ang prai 2015 o ano state committee member rok rikha no. O post no tabuk onek bosor cholio, hwnkhe ang bibhinno problem ni ba bisoyo ang jakarkha. Haiphano party no jakarya, ang ani post no se jakaro. Abono. Sir, nwng je nini post no yakarmani porborti somoyo nwng ki kubuni party o hai khe ba kubuni motha o join rok khainani hinwi kunu uansukmung rok da tong? O, post o jakarkha ang, kintu post jakaroi jodio abo dol ni bisoy, he, bo Bharatiya Janata Party, abo National Party, bo dol chikon ya, dol kotor no. Hwnkhe tabuk post jakarkha hinwi jodio dol rok ekta khe sujuri khai tongkhai to, ang decision nanai. Haiphano ang post resignation rikha, ang party to resignation riya. Ang bo to borok ni se, he, dol sara to tongwi maya. Tabuk to ang post resignation riphano dol to tongmani. Ang ekjon party ni member hisabe ba member hisabe ya, kormi hisabe tongnai. Ebong dol jodi chaya ba party post tamoni bagwi resign rikha, action reaction jodi na hwn khai to, ang bo to session to tongwi maya na, dol to nangnai. Aphuru ang ani personal matter ang decision nanai. Tabuk to kuch to ani decision kwrwi. Ang sudu resignation rikha ani post o. Sir, hinkhe je chwng sima mote je thangnai ADC election ni bagwi nwng je seat mango hwnwi, seat mannai hwnwi ba mannai hwnwi ba nwng bwchana naimani hwnwi bo khwnakha chwng. Hinkhe aphuru bo seat manliya ba aboni bagwi da nwng kuno khao dukhu nangjakma bagwi da nwng o resignation letter rima kwlaikha? Abo swrai swrai kheno lukurok sina muchungmani. Belai no hambai. Chumui TV o kok rok ano swngna bagwi. To 2000 bwswk wngkha ADC nirbachon election. 18 sir. 18 sal, 2018 to Bidhan Sabha se. Jai hok, ADC nirbachono ang samung tangkha. Ang simi samung tangya, joto tangkha. Kebono 7 nong Demsora, Kochusora o bachawi MDC wngnani, bidhayok wngnani. Ang kintu obo hai ani target kwrwi, ang samung tangkha, party member hisabo buino chubakha. Hwnkhe manthai to bachakha mo ang maya. Hai phano o maini bagwi ang kha dukhu nangwi ang tini resign rikha, obo hai do. Ang abo party ni decision. Party head office o borok decision nakha, sabono rinai, sabono riya, abo to national party ba, party kotor. O guideline to ma maninai. Ang mayani bagwi tini resignation rikha, abo hai bo ya. Ang maya, abo party ni decision. Ang manthung khai bo, abo bo party ni decision wngya. Party decision sara chwng abo wngwi maya. To, aphuru chwng maya, hai phano ang maya phano, ang nirdol hisab ang kisa contesting khainani kha. Hwnkhai nirdol hisab contesting khainani kha, abo cancel wng thang. Ani je BAC chairman tongmani o post no ang resignation rikha. Prothom allow wngkha, ulo allow wngliya, abono taisa cancellation letter ang mankha. Erpore ang ma bachaliya. Jak aboni twi ang kuno kha bo dukhu kwrwi. Aboni twi ang kuno jolima bo kwrwi, he. Abo to party nano select khaikhe to nwng ma bachaya, select khaikhe to nwng bachanai. Resignation rima karon khe abo bai kuno mane wngkok kwrwi, mane tulona kwrwi. Ang resignation rikha, party bo resignation rikha. Ang party tongkho. Tei party ni borok decision nanai. O decision ni anusaro tamo wngnai wngya ang bo to buji manya kha. Aswkno. Hinkhe sa, abo paithak proshno khaina khe muchungmani kok khe, nwng tabuk je bwskangni je election, aro rogo seat manai hai khe bo bwchanai hwnwi da uansugwi nwng tabuk je o step ba nini resignation letter je rimani, abo, aboni bagwi de rima kwlaikha, abo lukurok swrai swrai khe sina muchungmani. Nang samne, swkang election no ang bo party bachanai. Ang je kono party phano romdi tabuk support, ang BJP no tongo. BJP o rinai abo bahai bo sure ya. BJP jaga ro onno party thangnai, onno party thang hwnkhe no ang ticket mannai, abo hai bo ya. Ang candidate wngna bagwi ba ticket manna bagwi ang party khaiya. Party khe guideline tongo. Samung bai se porchoi. Samung tang thangnai, karon chwng political khaio, abo resignation di phano nogo achugwi tongmaya. Actually, jara political khainai, soi soi political khainai, kuno din nogo achugwi maya. Ekta kisu chwng khaio. Hai phano ang je party wngthung, ang oro phano tongkha ba onno jaga phano thangkha, bachana bagwi ang lubya, ticket manna bagwi ang samung tangya. Ang samung tang hwnkhe, je party o phano thangthung, o party no develop khaina bagwi se ang thangnai. Kintu bortoman ang ani party no ang hamjago, ani party no tongo ang. Do sir, hambai chwngno jora kwrwini bisingo chwngno jora riwi kok sama bagwino sir, belai belai hambai. Belai belai no norokno bo ang hambai janogo, Chumui TV no. Khulumnai, khulumkha.